Iqnan khawf tiqpov Sanqpaq Miqyaer sheuqghae bosav-eu guiqlanq biflaf mirnae, yawmuiq jawrshar dov lafkhoer yawdaef paer yadaef keuv Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ngae maeq-aer jircoer ni jav mir-a. Miqyaer-euq tsawrmyanr maqbyav zarzir baoq hawr-eu yawsanr khanqsaer huiq luf-ur. Aqmeq. Iqnan khawf muiq arnan aryamq yawshuif, muiq arnan yawshuif Sanqpaq Miqyaer biflaf mirnae, Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ngae maeq-aer jircoer ni jav mir-a. Gaq-eu aqyuif nyir deuq ghaq navluf khawf yawmuiq jawrshar dov lafkhoer daefluf jawrluf taef laer jan ma de. Yawqjawr navluf ngaq naeq-aer tiqkawv lof-aer Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr dzawgeuf luf-eu gaq aqyuif nyir deuq ghaq navluf khawf guiqlanq huiqdui dui mir-a. Ngaq nae ngaeq-euq video deuq-anr tiqtiv shaer naeq-eu deuq-anr maqaer, ghaq caw bif-eu deuq-anr maqaer, guiqlanq sharcaw naeq-eu deuq-anr maqaer, like toeq naeqlaf-eu deuq-anr maqaer, comment bof-anr naeqlaf-eu deuq-anr maqaer, guiqlanq huiqdui dui mir-a. Nawmaf yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bif luf-ur. Khoertaef maqngeur-eu, Yeqsur Kali-euq myavpyawq-anr haw-awr nae, shiqshaq jir ghawrpyawq-anr jaqnya dawrnya ni bifnaeq damq naeqlaf-eu deuq-anr khawf, guiqlanq huiqdui dui mir-a. Arsiq arluv damq naeqlaf-eu deuq damq, ghawqnyoer damq naeqlaf-eu deuq damq, pyur damq naeqlaf-eu deuq damq laer, maqmyaq khawf ngaq-euq gharduq nar gardanr coeq duidui mir-a. Miqyaer guiqlanq jaceuq lof-aer nawmaf yawqghaq navluf-ur khawf Sanqpaq Miqyaer aqmyanluf guiqlanq bif luf-ur laer guiqlanq sharcaw sharcaw jawr ma. Gaq-eu aqyuif nyir deuq lafkhoer tiqghaq nav yawmuiq jawrshar maqdov, nargawr lavsav luf-eu, seryoq serkar doe yufluf-eu jawrluf ngeur nar, aryamq tsaq ngae Sanqpaq Miqyaer khawr ma-aer taqler beularni cawba bosav-eu guiqlanq bif luf-ur laer guiqlanq sharcaw ma. Sanqpaq Miqyaer nae aqdui-anr biflaf-euq aryamq-anr bae aqduimaf arpoeq bawni zmq kar-eu. Pyurshuir jav nar yawqjeq navluf janrnya mae lor laer aer-eu uqdzan tafler-awr nae iqnan khawf, tiqghaq lof-aer par ja sawr mawf mir-a. Pyurshuir jav nar yawqjeq navluf janrnya mae laer tiqdeuq aqnav noeq mae-a lawr. Tsawrhaq tiqdeuq aqnav noeq mae-a lawr. Aerkhawf, tsawrhaq tiqdeuq nar pyurshuir nae-aq maqjanr nya nga laer siqnya lar-euq ghawqmyani jawr mae-a lawr. Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Heugar 1 Saqmaqlav yawhuiq 1-anr aqduimaf gui ngae, Haqnar laer kur-eu tiq ghaq yamawr-eu mae-a lawr. Haqnar laer kur-eu heughaq, Sanqpaq Miqyaer aqyawf-anr zaq maqbi baw-euq mirnae, aqyawf nuima cawv-eu mae-a lawr. Aqcawq aqyawf-anr naqghaq-euq mae-a lawr. Aqyawf-anr muir-eu deuq, aqyawf-anr byae deuq, aqyawf-anr jabu jadoe-eu mae. Maqbaw aqma, maqbaw aqma laer aer-a lawr. Aqcawq aqyawf-anr naqghaq-eu khoer aqyawf maqkaq coer-a lawr. Aqcawq aqyawf-anr jabu-eu khoer aqyawf maqdaq coer-a lawr. Teumirnae aqyawf-euq daefzir-anr daqga-eu jeq-anr nae yabuq-ir ni, aqcawq jabu jadoer-eu aqcawq naqghaq-eu jeq-anr nae yabuq-ir ni, aqyawf zaq ciqmawf-eu mae-a lawr. Khoermirnae uqduq tanqnymr-anr le-awr nae Sanqpaq Miqyaer-anr aqyawf guiqlanq heulof sharler-euq mae. Sanqpaq Miqyaer-or, ngaq-anr aqli tiq li biflaf. Aqli tiq li bifnaeq-aq nar, uqduq caerkanr-aer maqtaeq ni tiqzir nawq-anr anaeq-awr nawq-euq gharduq gar bimr ma laer Sanqpaq Miqyaer-anr guiqlanq sharler-euq mae-a lawr. Guiqlanq khoerlof-aer shar-eu khoer aqyawf hawq jir maqdzaq, ircuf maqdawr maqdzaq maqdawr ni, Miqyaer-anr bae aqyawf-euq nuima dawqtawvluf anaeq jir nae shar-eu mae-a lawr. Aqyawf nuima cawv duidui-eu lafkhoer nae Miqyaer-anr bae tanqshar-eu tersar nae aqyawf-anr shar-eu mae, aqyawf guiqlanq shar-eu mae-a lawr. Aryamq tiq yamq keuvlar ngae uqduq tanqnymr-anr hawluf-eu pyavluf-eu pirma Haqnar guiqlanq shar gar lavmawr ngae, pirma khoerghaq Haqnar-anr bae hawbanq mae-a lawr. Haqnar-anr bae noeqbanq mae-a lawr. Haqnar-anr bae jirbaq dawryaef-awr nae maeqboeq taef-aer luvluv-aer tov tov jawr nga heughaq laer aqyawf hawlaeq-euq mae-a lawr. Aqyawf hawbanq mae-a lawr. Aqyawf noeqbanq mae-a lawr. Armyan myan-anr tov tov jawrle laer, jirbaq yaef-eu maqlawq-ir nya siq lor laer aernaeq aernaeq-aer Haqnar-anr bae taeq mae-a lawr. Khoerngae Haqnar aer-eu, Nawr noeq-eu lof-aer ngar pyeuf-eu maqngeur. Ngar jirbaq dawryaef maqngeur. Ngaq-euq zir lafkhoer ngaq-euq daefzir-anr aqli tiq li zani ngar guiqlanq sharluf ma laer aernaeq mae-a lawr. Khoerngae povjawr-aq pirma nae nawr shar-eu jeq Miqyaer nawq-anr bifluf-ur laer dawq heudawq pirma nae ngaeqdov naeq-aer nae haw-eu Haqnav nuima sarlar-awr nae irkanr ghof-ir-eu mae. Khoerngae nan-anr nae daq nar, Haqnav aqnyir piler-awr nae aqli tiq li ciq-euq mae. Aqli khoerli-anr Shaqmoqlav laer myanrnaeq-awr, tiqzir uqduq caerkanr maqtaeq ni Miqyaer gar bimr-eu mae arlawq. Gaq-euq nyir deuq-or, garkawv heukawv-anr sharnoeq-awq nae, aqduimaf pyurshuir nae maqjanr nya-eu jeq jav nga lor laer mawrlar mya arlawq. Pyurshuir nae maqjav-eu jeq, pyurshuir nae maqjanr nya-eu jeq jav nga laer mawrlar nya arlawq. Aqdui daefzir-anr arlawq, Haqnav-euq daefzir taef maqngeur-a. Aqbyaqhaq-euq daefzir khawf heulof-aer mae. Kalizaq daq yawqghaq nav-euq Aqbyaqhaq-euq daefzir garkawv siqnya mae. Aqbyaqhaq 75 khof byan ngae, Miqyaer aqyawf-anr kur-euq mae. Sanqpaq Miqyaer aqyawf-anr kur ngae, Aqbyaqhaq zaq maqjawr-a siq. 75 khof byanlar-euq zaq maqjawr-a. Ngar nawq-anr zaq bijawr le ma. Nawq-euq zaq baqdanae, nawq-euq oeqpaq oeqma deuq bi baqdanae, mq khoertav aqgeu lof-aer, iqmalavshav-euq khar siqlof-aer bimyaq bibae lar ma laer aer-awr Miqyaer kur ngae, Aqbyaqhaq caw tae-ir-euq mae lawr. Aqbyaqhaq zaq maqjawr-a. Aqyawf pyurshuir jav duidui-eu mae. Aerkhawf aqyawf miqzaq zaq maqpuq nya. Aqpiq piq-ir mae lawr. Aqbyaqhaq 75 byanlar-euq mae. Aqyawf miqzaq khawf aqyawf nae yawkhav maqteq ni arkhof khawvlar-euq mae lawr. Sharnoeq-awr sher, pyurshuir nae maqjanr nya-eu jeq jav nga lor maqjav nga lor laer mawrlar mya arlawq. Sanqpaq Miqyaer nae kur-awr dovle-awr nae, aqyawf miqzaq zaq maqjeuq ler-euq siq khoer, aqyawf miqzaq zaq maqcaev ler-euq siq khoer, aqyawf zaq maqya-euq siq khoer, ghawqmya pov nuima cawv siq. Ngar zaq maqjawr ni heulof-aer taef yadaef mae lor heu laer Miqyaer-anr dawq ngaeqcawq ngaeqcawq-aer yawf nuima cawv-eu mae. Aerkhawf aqyawf arnan aryamq tsaqlar-awr nae, aqyawf 100 byanlar-awr nae, aqli tiq li ciq-euq mae. Sanqpaq Miqyaer janrnya ma de nyir deuq. Haqnav-euq daefzir-anr Sanqpaq Miqyaer janrnaeq-euq lof-aer, Aqbyaqhaq-euq daefzir-anr jir Sanqpaq Miqyaer janrnaeq-euq lof-aer, aqdui-euq daefzir-anr jir, aqdui pyurshuir nae maqjanr nya-eu jeq-anr Sanqpaq Miqyaer janrnya mae de. Aqmeq. Aqbyaqhaq-euq daefzir-anr Sanqpaq Miqyaer kur ngae 75 khof byan-eu, aqyawf aqli Irtsav laer kur-eu khoerghaq daefle ngae 100 khof byanlar-euq mae. 25 khof dawq-awr nae hawr-eu aqli tiq ghaq ya-euq mae. Sharnoeq sher nyir deuq, Sanqpaq Miqyaer maqjanr nya-eu jeq maqjav laer aer-eu sarkir bimawr lar-eu gharduq, Aqbyaqhaq arkhof 100 khawvlar-euq gar aqyawf aqli Irtsav ciq-euq mae. Miqyaer guiqlanq tiq ghaq lof jaceuq kar-euq, pyurshuir nae maqjanr nya-eu jeq jav mae laer, pyurshuir-aq aqtav irtaf tiqtiv-anr keuv janrnya-eu taef-a laer, pyurshuir nae maqjanr nya-eu jeq-anr Sanqpaq Miqyaer janrnya mae laer aqdui jan-eu ngeur nar, guiqlanq huiq tsawrhaq pyeufluf-ur. Aqmeq. Khoertaef maqngeur siq, Aqbyaqhaq-euq aqli Irtsav teughaq khawf, aqyawf aryamq tsaqlar-awr nae miqzaq sheuq-eu nae nymrdanq sar baw-anr nae daef ngae, aqyawf miqzaq Leqbaerkaq zaq maqjawr-a. Aqyawf miqzaq Leqbaerkaq zaq maqjawr-a. Aqyawf miqzaq Leqbaerkaq zaq maqjawr-eu baqdanae, aryamq tsaqlar-anr keuv yaq maqpuq baqdanae, Irtsav Sanqpaq Miqyaer-euq maeqshi tanqsar tanqsar ghae-aer nae, Sanqpaq Miqyaer aqyawf-euq miqzaq Leqbaerkaq-anr aqli nyiq li tiqpov taef-aer bifnaeq-euq mae. Aqli khoer nyiq li-aq, aqsurghaq Ersawr hawr-eu Yaqkov pyeuf mae. Ersawr-euq arjeuq arca nae myaqle baerle-euq deuq-aq, Eqdoq arjeuq arca maqngeur nar, Sirlav gawqjawq-anr jawr-eu tsawrjeuq tsawrca laer myanr nae, Yaqkov-euq arjeuq arca nae daefle-euq deuq nga taq laer ngeur nar, Irsaqleqlav tsawrjeuq laer myaqlar baerlar-euq mae. Gaq-eu nyir deuq-or, Aqbyaqhaq-anr Sanqpaq Miqyaer nae dawqma sarjax bif-euq khoer-aq, Yaqkov-euq daefzir-anr hawr-eu myaqlar baerlar-euq mae lawr. Yaqkov-euq zaqdeuq uvdeuq-anr nae hawr-eu myaqlar baerlar-euq mae lawr. Teumirnae gaq-eu nyir deuq-or, aqdui-euq daefzir lafkhoer sharnoeq kar-eu, pyurshuir nae maqjanr nya-eu jeq jav mae. Pyurshuir nae maqjanr nya-eu jeq-anr Sanqpaq Miqyaer janrnya mae. Teumirnae aqduimaf pyurshuir jav-eu deuq khawf nuima huiq khar maqza. Pyurshuir armyav jav khawf, pyurshuir ghmq ghmq nae yuf khawf nar-eu jawr-eu mae. Pyurshuir ghmq ghmq taeqtaq-awr dawq nuir taeqtaq-awr daef khawf shir-eu jawr mae lawr. Teumirnae pyurshuir nae maqjanr nya-eu jeq-anr janrnya-eu Sanqpaq Miqyaer tiq ghaq jawr mae de. Aqduimaf khoerghaq-anr ghoe kar-eu, aqduimaf khoerghaq-anr noeqkeuv kar-eu, aqduimaf khoerghaq-anr hawqdar kar-eu, aqduimaf khoerghaq-anr lafjeuq sar kar-eu. Tawrma-iq pyurshuir nae maqjanr nya-eu maqngeur nar, pyurshuir jav nar yawqjeq navluf janrnya mae lor laer aer-eu garkawv-anr tafle-awr, Jarlif ja sawr-eu iqnan-eu gar naq kar-eu. Yagaq yawqghaq nav khoertav Sanqpaq Miqyaer jawrgar jav-eu nuisar of laqkhaq caer-eu cofngaer ghae jeq hawr-eu tsaqler dzoerler ghoer nya gaqnya-eu guiqlanq deuq aqmyanluf javluf-ur. Aqmeq.